Mój nan pokaże z Krościc. Krościc ja pobrałam jako dziecko, moja druga domizna była, dokiż moja chrześcijanska wółka. Mi by pobrałam też ważna, ale to jest drugi flair w Krościcach. To nie jest radwo. Ja nie wiem, co dla. Jak chrześcijan będzie to inaczej widzieć. Ale chrześcijanie a radosť, to sú to rade ženbali, nie? Hej, ale przez to są mój nan z Krościc pokaża. Jsem ja šetce jen dobry początek chrześcijanom miał. Ja nie jestem żadny Czesi miał. A moja żona, ja w Oklicach dziwała, a przez to, hej, ja nie jestem tytu najsilniejszy. A nie jestem na tych klepancach, ja też żaden wielki zajem nie jestem miał.